Hai, Assalamualaikum. Selamat pagi rakan-rakan yang ada di luar sana. Pada kali ini saya akan kongsikan kegunaan bahan kitar semula yaitu botol mineral untuk menghasilkan hiasan pada lampu hiasan yang akan kita gunakan sempena raya tahun ini. Terlebih dahulu saya tunjukkan bahan-bahan yang saya gunakan untuk menghasilkan gubahan tersebut. Baiklah, bahan pertama botol mineral. Bahan yang kedua saya menggunakan gunting. Bahan ketiga saya memerlukan cutter. Bahan keempat saya menggunakan marker pen yaitu whiteboard. Mengapa saya gunakan? Sebab bahan ini membantu saya untuk mengukir ataupun membentuk bunga hiasan pada botol mineral tersebut. Bahan seterusnya saya memerlukan pemutar skru. Seterusnya paku bersaiz 1 inci. Bahan seterusnya tukul yang akan kita gunakan untuk melekatkan bahan tersebut pada bagian dinding. Kemudian saya memerlukan spray warna yang pelbagai warna untuk mencorakkan hasil bunga yang telah saya buat daripada botol mineral. Baik, warna saya gunakan pada hari ini warna merah, spray berwarna biru, warna putih, dan akhir sekali saya menggunakan warna gold yaitu warna keemasan. Baiklah, tanpa melengah waktu dan masa, saya teruskan. Terlebih dahulu saya tunjukkan bahan yang paling penting pada hari ini yaitu lampu hiasan sempena sambutan raya pada tahun ini. Baiklah, saya akan mulakan tugas saya. Terdahulu kita buang pelekat plastik pada botol mineral. Langkah kedua, lihat di bagian bawah botol yang ada bergaris ulir bulat. Kemudian kita potong dengan menggunakan cutter. Diingatkan pada rakan-rakan yang ada di luar sana, sewaktu melakukan kerja, sila berhati-hati untuk mengelakkan kecederaan pada bagian tangan ataupun mana-mana bagian anggota badan. Baik, hasilnya begini. Ini bagian belakang dan telah kita potong, hasilnya begini. Kita letak dengan baik botol yang bagian belakang yang telah kita potong, sebab ini akan digunakan sebentar nanti. Seterusnya di bagian botol sini ada 4 bulatan, ulir bulatan 1, 2, 3, 4. Nah, bagian ini kita akan bentuk daun yang kita ingin hasilkan pada botol mineral. Baiklah, di bagian depan di sini ada corak dan bagian ini perlu kita potong. Baiklah, sekarang saya akan potong bagian bercorak dengan menggunakan cutter. Sebagaimana yang telah saya katakan sebentar tadi, proses yang telah dilakukan ini perlu berhati-hati bagi mengelakkan kecederaan. Nah, ini yang telah kita potong, yang kita gunakan di bagian botol ini. Nah, sekarang bagaimanakah caranya kita untuk membentuk bunga tersebut? Terlebih dahulu saya ingin memberitahu pada bagian atas ini, di sini ada 8 ulir. Ada 8 ulir di situ dan kita gariskan 2 garisan bagi ulir yang kita inginkan. Saya akan lakukan sekarang, sebelah kiri, sebelah kanan. Kemudian langkah ulir yang kedua, terus
gariskan pada ulir yang ketiga, langkau satu ulir lagi, teruskan dengan garisan ke kiri dan kanan, kemudian langkau satu lagi, gariskan kiri dan kanan, dan inilah hasil yang telah saya buat. Oke, boleh nampak rakan-rakan di sana? Baiklah, seterusnya apa yang saya ingin lakukan? Nah, saya akan membuat corak bunga tersebut mengikut bentuk yang saya inginkan. Mulakan pada garisan yang telah kita berikan. Walau bagaimanapun, rakan-rakan di sana boleh dahulukan pada mana-mana ulir yang telah kita corakkan, ya. Dan corak yang kita hasilkan jangan melebihi, elakkan melebihi corak yang ada bagian atas yang telah kita potong, ya. Teruskan dengan corak. Biasanya saya akan melakukan corak yang sengaja mengikut bentuk yang saya inginkan. Nah, sekarang kita dapat lihat di sini ada 4 kelopak yang kita boleh hasilkan. Apa yang perlu kita lakukan? Gunting corak tersebut mengikut garisan yang telah kita hasilkan. Sekali lagi saya mengingatkan rakan-rakan di luar sana, lakukan kerja dengan berhati-hati, dan sebenarnya kerja yang ini memerlukan kesabarannya. Sewaktu kita memotong, kita lebihkan sedikit ke bawah. Ya, jadi walau bagaimanapun perkongsian ini saya kongsikan bersama agar dapat dimanfaatkan oleh suri rumah yang ada masa kan, nah, yang punya masa bolehlah menghasilkannya, ya. Jadi pada suri rumah ataupun rakan-rakan yang mengumpul botol plastik, botol mineral di rumah, jangan dibuang, ya. Gunakan bahan tersebut untuk dikitar semula dengan menghasilkan pelbagai bahan, pelbagai hasil dari kreativiti kita. Apatah lagi kepada rakan-rakan di luar sana yang inginkan sesuatu yang unik. Nah, mungkin ini juga satu yang unik pada kita, sebab tidak semua yang akan terpikir menghasilkannya. Oleh yang demikian saya kongsikan bersama supaya rekan-rekan di luar sana boleh memanfaatkannya sebaik mungkin, ya. Dan tidak keterlaluan saya katakan bahwa kerja-kerja sebegini mungkin kita boleh jadikan dia sebagai hasil pendapatan kita. Teruskan dengan guntingan yang terakhir. Nah, sekarang rakan-rakan di luar sana, Anda perhatikan ada berapa kelopak yang kita dapat hasilkan. Di sini ada 4, 1, 2, 3, 4. Nah, apa yang perlu kita lakukan? Bentukkan kelopak, lipatkan ke bawah, bengkokkan ke bawah kelopak yang telah kita hasilkan. Keempat kelopak yang telah kita hasilkan pada bunga tadi, pada plastik. Sesudah itu, setelah kita dapat menghasilkan bentuk yang kita inginkan, apa yang perlu kita lakukan?
Inilah saya tunjukkan dahulu hasil yang telah saya buat sebentar tadi. Ya, ada 4 kelopak. 4 kelopak. Terlebih dahulu saya gunakan pelitup muka sebab saya akan menggunakan spray warna ya pada botol plastik tadi. Baik. Untuk itu saya akan menggunakan warna gold dahulu. Spraykan pada kelopak bunga tersebut mengikut corak yang kita inginkan. Kemudian selang-selikan warna seterusnya saya akan menggunakan warna biru. Bagaimana hasil dia? Inilah hasil yang telah saya buat ya. 2 gabungan warna gold dan juga warna biru. Walau bagaimanapun rekan-rekan di sana boleh menggunakan warna yang lain mengikut kesukaan Anda. Baiklah, langkah seterusnya apa yang perlu saya lakukan? Saya akan warnakan di bagian bawah botol mineral yang telah dipotong tadi dengan menggunakan warna gold ya. Bagian tepi bawah dan di sini saya akan menggunakan spray berwarna merah pada bagian tengah. Nah, rekan-rekan, inilah hasilnya 2 gabungan warna. Bagian bawah kita boleh gunakan warna mengikut suka, di bagian atas saya gunakan warna merah. Selepas itu apa yang perlu kita lakukan? Kita boleh masukkanlah bagian tengah dan proses penghasilan untuk hiasan lampu hiasan pada hari ini sudah selesai. Nah, apa yang perlu kita lakukan? Pada bagian botol penutup botol kita buka dahulu, kemudian ambil pemutar skru dan letakkan bagian tengah-tengah, buat satu lubang di situ ya. Hati-hati apabila melakukan kerja ya, elakkan sebarang kecederaan. Nah, sekarang saya sudah hasilkan. Apakah langkah yang perlu kita boleh lakukan? Baik, seterusnya Anda perhatikan pada lampu hiasan raya, sebenar raya. Pada lampu yang kita boleh tanggalkan, kita tanggalkan dahulu, kita masukkan. Sebelumnya kita ambil ini dahulu, buka semula sebab kita ingin masukkan bahan yang kita ingin buat di situ. Dan apa yang perlu kita buat? Terlebih dahulu ya, kita gunakan paku dahulu, sediakan paku ya.
Nah, paku ini, kenapa saya bacakan paku terlebih dahulu? Sebab ini akan digunakan memudahkan kita meneruskan kerja kita apabila kita memasangnya pada bagian dinding papan, ya. Kita menggunakan paku. Sekarang saya tunjukkan, masukkan lampu mentol, kemudian letakkan penutup masuk situ dan ambil pada penutup lampu tadi, bagian hiasan tadi, dan kita putarkan, masukkan dan sudah dicantumkan semula. Lepas itu kita akan masukkan semula. Sebelum itu kita gerakkan dahulu, dan ini kita akan pacakkan paku tadi di bagian dinding yang kita inginkan. Baik, lepas itu hasilnya kita tutup semula, tutup botol tersebut, dan kita akan ada hasil begini. Ya, jadi saya mengharapkan semua rakan-rakan di sana daya kreativiti saya yang menjadi ilham secara tiba-tiba, secara spontan pada masa terluang ini dapat dikongsikan bersama dan bermanfaat sebenar sambutan raya pada tahun ini, ya. Dan sememangnya abah ini telah pun saya gunakan, saya pasang di bagian luar rumah saya. Sebentar saya akan tunjukkan hasilnya. Nah, inilah hasil ciptaan yang telah saya tunjukkan sebentar tadi. Corak-corak yang kita hasilkan kita boleh ubah mengikut daya kreativiti kita masing-masing, ya. Semoga perkongsian pada hari ini dapat dimanfaatkan bersama. Dan apa yang kita dapati, apa yang saya dapat lihat apabila dipasang pada waktu malam, hasil yang kita dapat lihat pencahayaan yang begitu indah sekali dan cantik. Semoga dapat dikongsikan. Sekian, terima kasih.